Pipi Chemnitz, Matas, Nunni, suleqatigalugit aallakaatilerparput, kalaalivugut. What are you saying? Talking about your work, paper, your work, your paper. No, we got you. 'Cause it's like you pulled that truck naked on me. Excuse me. French. French. No. Daughter. Mike. Well, Papa, why you Mike? Talking about your work, paper, your work, your paper. No, we got you. 'Cause it's like you pulled that truck naked on me. Tamanna ajorpat. Tamanna ajorpat. Aatsaat. Aap, suu. Aap, suu. Back home to you. Aluu inuiaqatit, SMS-ersinnaaneq aallartereerpoq 1717-imut. SMS-ersinnaavusi aatsaannguarlu tassa takoreerpasi video 1, 2, 3, 4, 5, 6. Unnuk manna iPhone-imik eqquisoqartussaagaluarpoq, tassa pinnanneqartussaagaluarpoq. KNR-ili iPhone-innattoqarumaarpoq, kisianni massakkut takutikkusunngilara pissutigalugu. Pissutaammat. Unnuk manna aamma SMS-ertut akornanni 3000 kronimut aamma makitsiumaarpugut. Neriuppugut isiginnaarluarumaartusi akunnerup affaa sinnilaarlugu kalaaliugut ingerlanissaanut. Nuannaarutigivarpullu aamma ullumikkut nuannarisatsinnik pisoqartussaammat tassa kalaaliugut suli ingerlasinnaapput. Eqqaamallugu aamma aasaru juunip 17-ianni tassa aasaliivikkami. Upernarniarsarigaluarpugut kisianni suli aasarniarsarivugut. Juunip 16-ianni unamminissaarsuaq pisussaavoq. Taamaammat suli periarfissaqarpusi videotissinnik, toqqortassinnik, ilissinnut apersorunnaarlusi una qanorippa, qanorippa, misilillugu nassiunniarsiuk pisariaqartippagut aamma suli perusoqaagut videonik. Taamaammat oqaatigiinnartigu kattornannguaq takuniartigu nunarsuatsinniit nunannguatsinut. Nunarsuatsinniit nunannguatsinnut. Ulluinnarni tusagassiutit kiisalu tusaaqqusaarutit saneqqutiinnarlugit. Facebookernerujussuaq ingerlanneqarpoq. Suliffiup avataatigut pisariaqaraluartoq sulinerup nalaani amerlasuunik ingerlanneqarpoq. Taamaattumik katsorsaavinnik illoqarfiit tamakkerlugit pilersitsiortornissaq pillugu saqqummiisoqaannartoq minitaarusunnginniat formandiat aamma siunnersuummik nassiussereersimavoq. Tassalugooq katsorsaanermut tunngatillugu taanna Facebookerpallaarsimasoq tusagassiortut isertugaatigivaat. Kinamita. Tassagooq Facebookerpallaarnermut katsorsartittussaq siulleq nunatsinni. Katsorsartittussaasoq eqoorutaammat kiisalu piumasaqaataalluni. Qanormigooq aappakaat siuaasaralutigit ilaarsilaassanngilagut. Kiinamiunngooq kisimi taamaassanngimmata uagut aamma ilaarsilaartariaqarpugut. Ilaarsisuaannannginnatta. Nunaqarfimmi perorsaariartortinniartigit. Nunatta siuttuisa aamma ulluinnarni illoqarfimmi nunaqarfimmilu ajoqutigut toqqisaaqqusaajunnaarlugit naqissusiisimapput. Oh my God. Andy Berg. Taamalu pistuulitaarnissatsinni pilerisutsigisarami. Hasta la vista. Ulloq. Tulukkanngooq qaraangaaramik ukiut arlaqanngitsut qaangiuppata oqaatsigut naluinnaarsimassagaat aamma ilisimatuut ilisimalersimavaat. Tulukaaputit. Misigisaq toqisoq. Tulugaq qerneri. Ukiut tullissaani immiussassarsuaq taanna inuttassarsiuunneqartoq unaavoq Qaqqap akunneri. Tassanigooq inuttassarsiuussinermi ilimagineqarpoq inuk imminut pikkugissasoq. Torragaluni. Kiisalu pikkigaluni. Taavalu tarrarsuummut imminut oqaluulluarsinnaassasoq. Qanorippunga. Tamakkua misigisaqarfigereersimassavai. Utoqqaanngooq aamma imminut piukkussinnaasut tikilluaqqusaapput. Taakkuagooq inuunerup ilaani misigisimasatik oqaluttuarinissaanut aamma ilinniartitsissutiginissaanut tikilluaqqusaammata naligiissitaanerooq suli suliniutigineqarmat. Juulinnguup aallaqqaataani peqqinnissaqarfimmi sulisut anillaamiataalaannginnarlutik pujortassaassapput. Aammagooq sulinerup iluani taavalu suliffeqarfiup silataani pujortarneq inerteqqutaalluinnalissoq. Ilaasagut ilimagivaat suliffimminnut apuuttassallutik suli pujorlutik ullormunngooq pujortagassutik pujortareersimallugit. Aatsaat uannik taama maligassiuitigisunik suliffeqarfinnik tusarpunga. SMS-ersinnaaneq suli ingerlavoq, 1717-imut SMS-ersinnaavusi, aajuna iPhone-eq aatsaat tiguara, tassa sølviuvoq, sølveq, ullumikkut kuultinnatsitsinata, qaqortunnatsitsinata, qernertunnatsitsinata, aappaluttunnatsitsinatalu sølvinnatsitsissuugut, aamma 256 gigabyte-iuvoq, atorneqanngilluinnarsimallunilu. Tassa taanna ajunngilluinnartumik poortugaavoq aamma taakkutut. Taamaattumik aamma ilissi isiginnaartusi periarfissaqarpusi, soorlu inuit quliugaangata ataaseq nassiussisarpoq. Imaluunniit inuit 20-aangata Ataaseq affarlu. Soorlu inuit marluk nassiussisinnaasarput. Taamaammat periarfissaqarpusi nassiussinissassinnut piumasaqaatigerusuppara uani weekendimi nassiussuinissarsi tallimanngorpaanngitsoq, sisamanngorpaanngitsoq, pingasunngorpaanngitsoq. Piumasaqaatigerusuppara kingusinnerpaamik ataasinngorpat nassiussuisinnaassasusi uatsinnut ajunnginnerpaarpaajussooq toqqagassat amerlanerusut takusinnaanerussagatsigit. Taamaattumik periarfissaq unnummut aamma ilissinnut tunniuteqqippara aamma peqataanersi qujanarujussuaq amerlasuullu aamma nassiussisarnerat nuanneqaaq. Taamaattumik qulequtaq sunaluunniit unnuk manna tassa saqqummiuppara. Qulequtaq sunaluunniit nassiussinnaavarsi. Uteqqippara qulequtaq sunaluunniit nassiussinnaavarsi. Taamaammat SMS-ersinnaaneq suli ingerlavoq aalajangernissarsi aammalu torragisarsi allanngoriataassappat qanoq isumarsi paaserusupparput kisianni ataasiakkaarlugiunngitsoq ataatsimut. Taamaammat video takoqqilaarniartigit. What are you saying? Talking about your rock, paper, silver, your pancake. No, we got you. 'Cause it's like you pulled that truck naked on me. Excuse me. French. French. No. Your mouth. Mike. Well, Papa, why you can't be from Mike? Talking about your rock, paper, silver, your pancake. No, we got you. 'Cause it's like you pulled that truck naked on me. Tamanna ajorpat. Tamanna ajorpat. Pussa! Atat. Aap, suu. Aap, suu. Back home to you. Tassalu videot naggataajugallartumik takuagut. Tassa taakkua unnummut unammersuartut. Sofamut ingillutik imaluunniit natermut nikuillutik ingillutilluunniit napallutik imaluunniit imaaleqqallutik imaluunniit imaalillutik imaalillutilluunniit. Unammineq assigiinngissinnaavoq. Taamaattumik ulluinnarni aamma ajunngitsuliorsinnaaneq Nuannertorujussuusarpoq. Soorlu uanga nammineq Maaliatut ilumoorsaarlunga ajunngitsuliorussussinnaasarpunga inoqatinnut aperalugit ikiugassaavit, ikiugassaappata ikiorlugit. Imaluunniit oqaloqatigiinnerput pikkorippallaarnagit kisianni ikiugassaappata utoqqaarlaannik oqaluullugit nuannaralugit. Ajunngitsuliorsinnaaneq assigiinngitsorpassuarniippoq, taamaammat ilissi aamma soorlu nalunngilarsi qanoq ittarnerlusi, aamma qanoq ikkusuttarnerlusi. Suli SMS-ersinnaaneq ingerlavoq. Taamaattumik massakkut utaqqiisaa takuligarput. Qulequtaqarpoq. Ajunngitsuliorneq. Isiginnaarluarisiuk, piukkuppara, piukkussaq. Illit tusarnaartoq eqqaaseqqiinnarsinnaavatsigit imminut tatiginerulernissaq pillugu sammisaqarnissatsinnut isummersorsinnaagavit aammalu. Tusarnaarluarina. Pulaartoqallarput. Ullup aallaqqaammeraat. Ullup aallaqqaammeraat. Maanna nipilersornermut tunngasumik tusagaqassaagut, tassungalu atatillugu Danmarkimiittoq massakkut bussinik ingerlaaleruttortoq Miki Jensen attaveqarfigaarput. Miki, godmorgen ilissi. Godmorgenigassaajunnaareraluarpusi. Goddag. Goddag. Sorry. Hallo. Soqutiginartillugu Sport on Greenland. Tassa issuussaq nipilersornermi imaqartoq. Aluunnguaq. Hallo. Umaannguara pajuppakkit. Taava paasinialaarusullugu una, qanoruna. Ajunngitsuliortarsimagamigooq. Naa, kiserliuleruttorlunga. Kia ilimagaa taamarsuaq pisitsoq. Siullermik. Spaghettiliussisarsimagavit. Aajukua spaghettissat. Aamma pølsedej mininnagit. Aajukua pølseritittakkatit. Naluaraluunniit qanoq oqassanerlunga. Kikkunnguinuku taamatut pajuk. Tassa ajunngitsumik pisartakkatit. Ajunngitsuliortaravit. Aammalu kaffisoqatigisartagarninngooq. Aajukua pissatit. Naa, tuppallernaq. Kia ilimagaa taamarsuaq pineqassallugu. Aajuna poorskikkunninnguit eqqaamanermut sukkulaassaat. Naa. Kiisalu iverutit, iverutit. Oqarnianngilara kiminngaanniit, nalunngilarmi kiminngaanniit. Naa, ummaanua. Kiisalu qarlortartarsimagavit. Aana aamma qarlortartarsimagavit. Kiisalu aajuna nuersaasartoqatit. Qungasequtissat. Minnerunngitsumillu aana allanngorsartinnissamut. Aajuna pissaat. Naa. Allanngorsartinngilaakkaa. Tiikeri pissaat atugassat. Tuppallernaq. Taavalu aamma atsiortittariaqassuakkit. Regina. Tassa taakkua Regina. Reginaanngilatit. Lucia. Berthelsen. Umaannguara utoqqatserpunga taava kukkus. Ima kukkusoorsimasunga aana. Manna 23, va? 32. Oo, allamukartussaasimavunga. Naa. Qungasequt. Naa, joqaarikkiinaasaannginnama. SMS-ersinnaaneq unikkallarpoq. Takkummi taassuma isumaa ajunngittukassaagaluarpoq kisianni equngasumik aallarsimagami. Aa, nuanneraluaannaq, nuannaarneq sivikitsunaavoq. Aamma ila forfærdelig ungdom. Massakkullu toqqarneqarnerpaat pingasut paasereersimalerpagut. Taakkualu takoqqaalaarniartigit. Sorlermi taava uuminnga toqqarneqarnerpaalluni pinnassava. Takuniartigit. Videoqassat. Talking about Yola, Pepe, Silver, Silver, Pepe. No, we got you. 'Cause it's like you pulled that truck naked on me. Excuse me. French. French. No. Daughter. Mike. Wapake, why you camera back from Mike? Talking about your work, Pepe, Silver, Silver, Pepe. No, we got you. 'Cause it's like you pulled that truck naked on me. Video 246. Tassa taakkua massakkut unammersuarput. SMS-ersinnaanerlu aamma ammaqqereerpoq, tassa SMS-ersinnaavasi 1717-imut. Video 2, video 4, video 6-iluunniit. Tassa taakkua unnummut unammisagut pissanganaq sorliussanersoq. Taamaattumik unammisitsinitsinni YouTube-iminngaanniit takusaqalaarniarta. Aa, Salloqittaavik kingusinaartoq. Aasarumut unammersuarnissatsinnut tiisaqaq takulaarniartigu. Ei. Eqqaamallugu juunip 16-ianni kalaaliuvoq naggataamik aallakaatinneqassaaq. Unnuk taanna videoni unammisut akornanni toqqarneqarnerpaap eqqungassarivai 25.000 kroner. Ingasak. Kiisalu unnuk taanna SMS-ertuni makitaasut pinnatassarivai. 10.000 kroner! Ilimaq! Junip 16-ianni eqquisussat. Oh, hvad? Ilumut, tassa taanna unamminissarput suli ingerlavoq, taamaammat pissanganarpoq amerlasoorpassuit peqataatikkusoqaagut, aamma aliikkutassiaammat una. Ukorsiia, taamaammat videotisi assigiinngitsut nuannersut toqqortasi, imaattortariaqarpusi. Malia. Aluu, Kunngu. Hej. Hej. Ada, ada. Aluu, Kunngu. Aallakaatitsisugut. Suunuku makku suna aallakaatikkissi? Kalaalivut aallakaatikkipput. Suu. Maani tassa aallakaatitsisaratta. Aappika. Una kinaana? Suna? Una. Bob Marley. Katorra. Kunngu. Atagu assililaaral. Atsioqqaalaarallassatit. Naa. Sumortiussuunga? Atsiorit. Kunngu ajunngilaq. Kukku. Kunngu aliana. Inuuttanneravit? Qujanaq. Naa. Kunngu. Uanga atsiorniarpunga. Naa, uanga uannuunngitsoq. Uannut atsiussanngilatit. Uunga atsiorniarit. Uunga, uunga. Uunga. Ilumut. Aana, aana. Aana. Kunngu. Kakka, Kunngu. Selfie-lerta. Selfie. Selfie. Kalaalivuutsimut pulaarnera. Takuniassavaat. Siggutit imaasillugit. Smile. Katorra, qujan. Kunngu, imaallaat maanga alakkaatilaarputit taakku, unammisitsigatta. Suu, tallimanngornerit tamaasa unammisitsisarakku kalaalivuutsimik. Taava tassa Maria taava suleqatikkalu. Taava nunatsinniit amerlasuut isiginnaarput ilumoortumik Kunngu. Kammalaateqarpit? Kikkut tamaasa kammagaakka. Takuuk. Bye, kammakkut. Ajunngikkisi. Bye. Bye, Malia. Ila, ila, takussaagut. Ila. Ila Kunngu alianaattoq ajornaqaaq. Qaarsuara opslagstavlitut takitigisoq. Aamma ila. Neriunniartami ajunngilaq suli pitsaarumaartorlu. Tassa Kunngu pulaartorilaarparput neriuppugullu iluamik ingerlajumaartoq. Suli SMS-ersinnaaneq ammavoq taamaattumik YouTubeminngaanniit takulaarniarta ila. Hua! Kunngu Kung Fu Wakatia. One, two, three, four, five, six. So bad today. What happened to this remote? Can you tell me what happened? Good shot, Veer. Okay. Maajimi peqqissuuneq squashiutaa tassalu paasisimalerparput sorleq unnummut toqqarneqarnerpaavisimanersoq. Taamaattumik takuniartigu massakkut sorliusimanersoq toqqarneqarnerpaavisimasoq. iPhone-innattoq. What are you saying? Talking about Yola, Pepe, Silver, Silver, Pepe, Noah, you, because like you pull that from negative me. Excuse me. French. No. Your Mike. Well, Papa, why you can't be from Mike? Talking about Yola, Pepe, Silver, Silver, Pepe, Noah, you, because like you pull that from negative me. Tassalu paasereerparput kina iluaasimanersoq. Videomik nassiussisoq tassa unnummut toqqarneqarnerpaajuvoq, video nummer 2, Julia Bech. Tassanilu oqalugiartuuvoq Manumminakkut. Pilluaritsi aajuna iPhone 7 256 gigabyte nassiukkumaarparput. Congratulations. Thank you. Congratulations to you, Manumina and family. One hundred euro from the Maker Reikenhold. Donald Trump, the brand to break, a father break, a shelter week, hello, free. Aajuna iPhone-issarsi. Aamma unnummut paasivarput kina SMS-ertuni makitaasimanersoq. Tassalu makitaasuni, makitaasoq, makitaanerpaavoq. Hanni Dorph. Hanni Dorphi unnummut illit 3000 kroninit makitaavutit. Taamaattumik aamma videonik nassiussisimasut unnuk manna SMS-ertut isiginnaartullu tamassi qujanaq peqataagassi aamma minnerunngitsumik Kunngumut, Kunngu qariarit, inuulluaqqusinerussuutit. Ja, aana, aana. Bye bye. Kunngumut qujavugut, sapaatip akunnera naanersiorluarniarisiuk. Tulliani aamma tallimanngorpat takkuteqqikkumaarpugut. Neriuppugut ajunngikkumaartusi. Nassiussuiniarisi suna sunaluunniit arlaat. Tassa nassiussinnaavarsi. Amerlasuut perusuppugut ataasinngornerutinnagu. Come on. Ajunngitsunnguugisi. Kunngumut qujavugut. Kunngu. Kammatit bye. Unnummut qujanaq. Pipi Chemnitz. Matas. Nunnilu suleqatigalugit aallakaatereerparput Kalaalivut.